Pan o'n i'n ifanc, nes I ysgol gynradd Gymraeg, a wedyn symudais I i'r ysgol Saesneg. Yn ysgol Saesneg, o'n I wedi astudio Cymraeg fel tygau, a wedyn o'n I wedi cael pasiwn i'r iaith Cymraeg, felly o'n I wedi mynd ymlaen I wneud Cymraeg fel lefel A. Roedd dysgu Cymraeg yn ysgol Saesneg, roedd e'n profiad dda. Roedd gyda ni llawer o gefnogaeth o'r athrawon, roedden nhw'n dysgu mewn ffordd oedd yn ysbrydoledig I bawb. O'n i'n dwlu mynd i'r gwersi ar bore dydd Llun, o'n i'n gynnar mwyn dysgu a gwella fy sgiliau. Es I ysgol mwyn gwneud profiad gwaith. O'n I yn dosbarth Cymraeg am 2 wythnos, ac roedd gweld athrawon yn dysgu'r iaith I blant blwyddyn 7-8 wedi rili ysbrydoli fi, a dyna be oedd wedi wneud I fi eisiau bod yn athrawes yn y dyfodol. Felly nhw oedd y pobl oedd wedi helpu fi dewis I dod i'r brifysgol mwyn astudio Cymraeg. Fi'n credu bod dysgu Cymraeg yn bwysig. Mae'n rhan o'r hanes a hefyd dwi'n edrych ymlaen at y dyfodol yn rhannu beth dwi wedi dysgu.